Tam no na peb sawv daws saib uas tus phooj ywg Nyab Laj no chais uas chais txiv puv luj na. Cov phooj ywg sawv daws tsis tau paub chais txiv puv luj, ntsia kuv tus phooj ywg Nyab Laj no chais puv luj na. Peb nyob pem toj siab peb me chais, peb Hmoob me chais xwb, peb ntsia chais saib yawg chais li cas na. Yawg tias laj laj ua no yawg kuj chais yam peb xwb thiab. Wb yuav coj los ua qaub noj na. Ib pliag saum no coj nej sawv daws saib seb kuv tus phooj ywg Nyab Laj no nws yuav ua qaub npaum li cas na. Yog kuv yog ib tug phooj ywg uas ua zaub ua mov qab rau tej tsev noj mov loj nyob hauv nroog los lawm. Yog li ntawd hnub no tuaj kawm ntawv puag nram nroog no ces tuaj nrog phooj ywg Nyab Laj no ua ke. Yog li ntawd hnub no nws thiaj li hais tias kom uas wb ua ib qho uas qaub noj. Qhov muag txiv puv luj mas lawv ua li no na. Koj saib ncaj ncaj mas ncaj ncaj yam no mas koj cia li phais cov qhov muag rau pov tseg na. Phais yam no thiaj tau na. Tab yog tias yus tsis paub phais, phais tsis tau thiab na. Yawg hlob tsis tham pem li, yawg hlob dub nciab xwb kuv tham xwb na. Chais tau zoo tas na, sawv daws ntsia saib. Chais li no mas thiaj tsis muaj cov qhov muag no thiaj tsis tom tom ncauj na yog. Sib cog saib na. Tsoom phooj ywg tsoom Hmoob sawv daws, peb cov Hmoob nyob pem toj siab, peb chais kiag tau txiv yam li puas tas yog chais zoo ua ntej thawj zaug ces cia li muab coj los noj kiag lawm xwb. Yog li ntawd hnub no nej sawv daws pom li qhov no nej yuav tsum ua chais saud mus rau hauv yam chais qos ntoo na, yam li chais qos ntoo tag nej yuav tsum saib cov lawv hais qhov muag txiv puv luj no ces ncaj ncaj mas nej yuav tau muab nws chais huv mus mam noj thiaj tsis tom tom ncauj na. Tsoom phooj ywg sawv daws sib cog saib tau na. Tsis yooj yim kiag thiab na. Yog yuav chais tau yam no kuj yog kawm ntev na, ob peb zaug plaub zaug thiaj li swm thiaj ua tau thiab na. Siab na, yuav tiav lawm na. Tau chais tau lawm yuav zoo li no na. Hmo no wb yuav ua ib qho qaub noj, yog li ntawd peb sim sib cog saib seb ua qaub nws ho zoo li cas rau li cas na. Ib zaug no kuv mam qhia nej cov uas coom ua qaub noj na. Ua qaub li peb Hmoob ua pem toj siab mas nws yooj yim heev. Hmo no peb ua qaub mas tsis muaj uas nqaij na. Lub thwm ib chais tas ntawd yog uas txiv puv luj na. Lub no yog lub thwm ob, yog tab tom txhuam li no mas muab txhuam uas cov uas peb Hmoob cov niag kua dawb dawb na yom, lub dib na. Lub no lawv hu dib uas dib nas tsuag na, looj uas nas tsuag xwb na. Txiav kiag lub hau pem no tag nrho, muab hau qhov iab iab na yom, muab txhuam li no kom qhov iab iab tawm tag na. Sib cog saib, muab txhuam ib yam no mas qhov iab tawm tag na. Mas chais kiag qhov muab txhuam txhuam ntawm pov tseg thiab. Lub no yog txiv puv luj na, lub no yog txiv uas hais txiv moos moos na. Ob lub txiv moos moos, ib lub txiv moos moos, ob lub dib nas tsuag, ib lub txiv puv luj, nrog rau ob lub hauv no yog uas txiv qaub na. Txiv qaub muaj peb yam xwb yom, peb yam xwb nrog rau cov dos no mas, cov dos no mas tsis muab, muab cov zaub, hais cov niag zaub tej hnav tsuj tej txuj lom uas pum hub no, tej txuj lom hniav kaw no, txuj lom hniav kaw rau xwb thiab nrog rau lub qij na. Peb sib cog saib seb ntsis saum no seb peb qab npaum li cas na. Tsoom phooj ywg sawv daws hmov tshua. No peb tab tom yuav hau, tab tom yuav hau zaub na. Phooj ywg hau zaub, hau zaub ces peb yeej hau ib yam nkaus li peb nyob pem toj siab peb hau xwb na. Yooj yim. Qhov no yog qe, nyob nram nroog ces tsis muaj nyiaj ces noj qe pheej yig dua. Qe ib lub 2000 xwb na. Nyiaj Nyab Laj. Tus phooj ywg ua na, ua qaub peb noj na. Ua cov qaub no mas noj qab kawg nkaus li nyob ntawm tus xis. Tseem ceeb lub mas yog cov poj niam na. Cov poj niam mas nyiam noj ib yam no tshaj plaws li peb cov poj niam. Yog noj no nws yeej ntxim qab tshaj plaws. Tej me kua txob, kua txob nram nroog mas nws cawm cawm piv cawm paum no na. Puas txob nas nrug nws tsis zoo nkauj na. Zoo ib yam no lawm kuj thov xwb tsis yuav. Puv luj Nyab Laj puv luj tuaj pom. Muab ntxuav dej no thiab mas thiaj li uas noj thiaj tsis tau kauv tes na. Huv huv noj thiaj li tsis mob plab na. Twb ntxuav tag ib zaug lawm ua ntej lawm tab sis rov qab ntxuav no zaum thib ob thiab, tsis tau tag yawg siab thiab. Muab kiag laug cam los lawm, yog pib txhoov ntag na, muab txhuam kom huv thiab, tsis huv thiab na. Nyab Laj no mas lawv yeej ua huv heev na, ua lawm mas yeej ua huv noj xwb na. Phua kiag lub me puv luj lawm. Peb sib cog saib saib yog phua li cas na, kuv kuj tsis tau paub ua thiab. Phua yam no, phua tuab tsawv no na. Phua me tuab tsawv no mas thiaj li uas noj thiaj li qab thiab thiaj li uas thiaj tsis lwj na, yeej tsis muab kua qaub rau thiaj tsis tshua muag muag thiaj tsis lwj na. Phua heev tag, ib lub txiv puv luj, ib lub txiv puv luj phua plaub txaug xwb na, tsis pub phua ntau na, tsis pub phua ntau txauj, phua plaub txaug mas phais rov taiv no muab tiag no phais no mas thiaj tau cov puv luj thiaj sib luag zos thiaj li tsis ua txauj loj txauj me na. Zoo nkauj kawg na, sawv daws sib cog saib tau. Hmo no kuj yog peb cov kwv tij sawv daws kho siab ntuj los los nag thiab mus thi ntawv los thi tsis tau hauj lwm kiag thiab, yog li ntawd hmo no peb thiaj haus cawv ua si na. Na, phua dib na, dib nas tsuag. Nyab Laj hu li dib nas tsuag thiab no na, tab lawv hu mas dưa chuột no na. Phua kiag tus hlwb pov tseg tsis yuav tus hlwb thiab no na. Tus hlwb muab pov hauv no lawm. Tsis yuav hlwb yuav xeej tawv xwb vim rau qhov tias tus hlwb hauv no mas ua tau nws mus muag lawm mas tsis noj, noj tsis raug hniav. Yog hais tias muab cov uas noob no pov tseg mus thiaj li, nws thiaj li tsis tawm tawm los nyob rau hauv yus lub phiab ua qaub mas thiaj li qab na. Noj xeej tawv nrog rau cov hlwb me me xwb. Kuj phua ib yam nkaus, kuj phua ib yam nkaus li uas lub txiv puv luj puas tas thiab na. Zoo nkauj tas tas, ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, cov tsis tau paub lawm los ho xyaum, cov twb paub lawm los ho pab qhia wb ob kwv tij phooj ywg, kuv tus phooj ywg Nyab Laj thiab kuv yog Hmoob na. Qhia wb ho sib, peb sib cog sib qhia ua tej yam uas tiam neej peb tsis tau ntsib dua yom. Cov qaub hnub no peb ua mas nws tsis muaj nqaij na, nws yog ib yam lawv hais uas dib thiab txiv li txiv sib xyaw xwb na. Ob lub ne, muab kiag lub no kuj phua ib yam nkaus na, muab phua ua plaub txaug, ces muab kiag riam yim kiag cov uas noob no pov tseg thiab. Cov noob no muab yim nyias nyias cov noob pov tseg mus kom txhob muaj noob lawm noj thiaj li txhav txhav thiab. Thaum muab ua qaub rau hauv lawm lawv tias thiaj tsis lwj no ne. Phooj ywg Nyab Laj ne ua qhia kuv li ntawd. Zoo nkauj tas tas lawm, lub phiab no muaj ntsis me thiab muaj tib yuav puv lawm. Tej zaum yuav tau ib lauj kaub loj tsawv thiaj li uas yuav ntim tag thiab na. Noj uas qhov qaub yam no mas nws uas thaum lub caij uas tshav ntuj kub kub li uas lub hli peb hli plaub hli tsib hli rau no mus lub caij sov sov no mas noj mas ua rau yus sov sov ib ce tsis kub yus ib ce na, tus phooj ywg hais kiag li ntawd na. Lub caij uas li yam peb Hmoob niaj hnub hais lub caij yuav mus so ntawv na yom, yuav so ntawv na, mas noj cov qaub no mas ua liaj ua teb mas qab tas tas li na. Muaj txiv puv luj nrog, muaj txiv moos moos, muaj dib nrog, txias thiab qab zib tsawm tsawv thiab nrog rau qaub tsawm tsawv. Nyuam qhuav tham xwb, qaub ncaug los sis lawm xwb na, qab tas tas twb xav noj tam sim no na. Qab tiag tiag lauj, phua kiag lub me txiv moos moos, txiv moos moos Nyab Laj, lawv hais txiv moos moos loj yom. Pem toj siab peb Hmoob kuj muaj thiab tab peb Hmoob cov ces kab noj noj nyob nram nroog ces cov txiv moos moos lawv tsuag tshuaj, tsis muaj ib tug kab noj na. Hais tso kuv nuj toj me dum ha. Lub phiab no puv na, puv tej zaum yuav muab lauj kaub tim no coj los rau. Kuv yog tus muab lauj kaub na. Muab lauj kaub lub no na. Yog muab hliv kiag rau lauj kaub loj no thiaj li tau ib lauj kaub, tab sis no tau ib ntaj lauj kaub na, ntau tag tag na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ua qaub li no lub mas nej yog tias nej nyiam noj, nej ho ua noj yeej qab. Txawm tias muaj kwv tij neej tsa sawv daws tuaj saib nej lub caij muaj dib los nej kuj ua, lub caij tsis muaj dib lawm no nej xav noj yam twg nej kuj me nyuam ua kom raws yus siab xav. Qhov zoo tshaj plaws lub mas muab ib lub muaj dib thiab. Txawm tias nyob pem toj siab, ib yam li peb Hmoob nyob pem toj siab tsis muaj, tej lub caij puv luj tsis siav, puv luj dua toj lawm, ho kuj tsis muaj txiv moo moos lawm los nej xuas dib ua xwb los yeej qab na. Nej xuas dib ua tiam sis nej kuj chais ib yam puas tas tus npawg phooj ywg Nyab Laj ntawd chais, mas nej muab tus hlwb hauv pov tseg mus, nej yuav txheej tawv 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 nkij nkawj nkij nkawj ntawd na, nej ua txheej tawv ntawd, nej muab me ntsis uas zaub xwb qaib thiab, muab me ntsis zaub xwb qaib xwb tau lawm, thiab muab me ntsis laum huab xeeb kib kom nkig nkig es rau los yeej tau na. Qhov no wb nyob nram nroog ces, nyob nram nroog ces txiv ub txiv no muaj txwb muaj txhua, muaj tas niaj tas xyoo tsis tu noob na yom. Ces hnub no wb yuav ua ib lub txiv puv luj nrog rau ob lub dib nas tsuag thiab ib lub txiv moo moos, wb ua qaub noj. Lub caij no sov sov kawg li peb hnav ris xoom koom ua noj ua haus xwb na tus phooj ywg. Ua no na, tus phooj ywg Nyab Laj ua na. Yav no txog rau kuv tus npawg, npe hu Xob na, yuav kib qe na. Lub phaj lawm muab kom qhuav dej mas hliv cov roj daj. Cov roj daj nyob nram nroog lam noj xwb na, nyob pem toj siab mas yog tias peb tu tau qaib tau npua, tej tus npua rog rog, ces muab tsis roj ces noj roj yus cov npua ces zoo dua na yom. Nyob nram nroog tsis muaj lawm lam ua ib siab noj roj daj. Cov roj kub kub yias kub kub ncho pa lawm nej mam kib na. Tais kua txob qhuav, kua txob qaub na, tais no ntim pem tsev tuaj. Nrog rau uas lub tais no mas yog uas lawv hais cov niag xab txob na, xab txob, xab txob. Pem tsev peb nqa pem tsev tuaj na. Pem toj siab thiaj muaj, nram nroog no yuav mas kim kim, peb cov tub kawm tsis muaj nyiaj kiag. Tsis peb ho los saib tus phooj ywg rov qab ua nws uas qhov cov qaub no seb yog qab npaum cas na. Sawv daws sib cog ntsia. Kuv nqhis kawg lawm, yog li ntawd kuv noj kiag ib qho dib hlwb puas tas muab chais pov ua ntej. Qab kawg. Yog tias tau noj lawm yeej nqhis xwb na. Noj tag xav noj dua na. Noj yam no mas txiam ib ce tas tas, cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog hais tias leej twg nyiam noj lawm ho sim thaum pom kuv qhov video no tag, ho coj los mus sib cog qhia, tus paub lawm los ua rau tus tsis tau paub noj, tus twb paub lawm los qhia phooj ywg wb thiab. Qab tas tas, yog kev ua kev noj yog los qaub ncaug heev, los qaub ncaug heev lawm, yog ntawd yog kuj nqhis heev lawm, yog kuj noj kiag thiab. Chais txiv moo moos, muab los ua xeeb kib nkig tuav mos xyaw thiab mas thiaj li tsis qab rog heev. Cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, ua qaub yooj yooj yim xwb tiam sis noj muaj txiaj ntsig kawg na. Saib tus phooj ywg kib qe saum no na. Ib txoj cov qe los kuj yeej khov ntsej nkawm daj nruv li qhov nej pom no xwb. Peb Hmoob ib nrab tsis tau paub kib qe kiag na. Noj poj niam tes, poj niam hau tau li cas noj li ntawd xwb na. Hau li npua qhauv xwb na. Tiam sis peb cov tub kawm peb tuaj mus kawm ntawv ces peb nyob nram nroog ces peb, koj qhia kuv kuv qhia koj, peb kawm ntawm lawv cov uas phooj ywg tej yam los hais ntawm tej mab sua los thiab, yog ntawd peb kib tau qe khov ib yam li lawv lawm thiab na. Tau kiag, ntxim qab tag tag. Qe yam li no xwb sia na, yooj yim tshaj plaws na. Ntev kawg, txom nyem thiab nyuaj tag tag na. Sawv daws sib cog saib, sib cog sib qhia es peb Hmoob lub neej thiaj zoo, vim rau qhov hais tias peb Hmoob nyob pem toj siab tsis nrog luag kawm txawj kawm ntse, peb lub hlwb nws tseem qis tshaj luag lwm haiv neeg. Yog li ntawd thiaj lam muab tej niag uas video me me no coj los tso rau sawv daws tau saib, txawm tias nws tsis zoo los thov sawv daws txhob thuam thiab. Paub li cas los kuv tham li ntawd xwb, tej zaum twb tsis paub tham dag tham dig xwb los thov sawv daws cov niam txiv kwv tij neej tsa, cov pog cov yawg sawv daws zam lub txim pub rau peb cov me nyuam thiab na. Ua txob liab, tso rau hauv mas zoo nkauj tiag tiag na, me liab vog xwb. Tam no muab cov uas txuj lom hniav kaw pum hub na, nrog rau uas cov uas me txuj lom no, me qho me ntsis me ntsis txuj lom cov tsw qab na. Txuj lom hniav kaw ces nej txhob muab ntau ntau, muab me me no xwb, muab ntau ntau ces chob qhov ncauj thiab. Ho qhov zoo muab tshaj plaws mas zaub txhwb qaib, muab kom ntau tsawv, nrog rau pum hub muab kom ntau tsawv tsawv, vim rau qhov tias txhua yam ntawd nws ua rau tsw tsw qab kawg, ua rau tsw qab mas yeej nyiam noj heev na yom. Tsis muab los ua xeeb thiab no, yog li ntawd peb tsis tau los ua xeeb na hmo no. Los peb muaj tab peb nyiaj tas, tsis muaj nyiaj mus yuav lawm. Ho yog qab thiab mas muab me ntsis suab thaj, suab thaj dawb. Nyob sab teb chaws Nyab Laj no kuv hu suab thaj dawb, los yog ib nrab Hmoob hu suab thaj ntsev no, zoo ib yam ntsev. Kuv hu li ntawd nej sawv daws paub thiab los tsis paub thiab, los yog tej tug twb hais no los thov sawv daws zam txim thiab na. Rau qhov tias peb hu suab thaj, suab thaj dawb, muab me ntsis suab thaj rau thiab mas haj yam yog qab. Txoj kiag rau cov uas txiv qaub ntawd na. Cov me txiv qaub no mas phua ncaj ncaj nrad. Ces txiv qaub nej phua, thaum nej phua tau no lawm nej txhob muab tso rau kiag rau hauv uas no thiab yom, nej muab tso kiag rau hauv no ces cov noob yuav txeej mus rau hauv uas nej cov uas qaub ntawd ces nws yuav tsis qab lawm na yom. Nej muab tso rau hauv phiab no ua ntej na. Nej muab tso rau hauv phiab no ua ntej ces nej mam li uas muab cov noob, yam cov noob pawg lug txeej txeej hauv no yom, nej muab cov noob no tshem tawm. Muab cov noob no tshem tawm mas nej mam li uas, nej mam muab cov noob no tshem tawm mas nej mam li uas thiaj li tsis iab na. Nej tej tug noj tau noob ces yeej iab na yom. Cov dos hauv no ub nco qab muab dos xyaw qe lawm na. Cov dos hauv no peb coj los xyaw qe no tab nco qab lawm tseem tshuav dos. Zam txim ntau na. Hồi đấy chưa cho hành này vào trứng hả? Quên hả? Ừ. Cái này ăn được không? Không ăn thì không vậy. Ờ. Có à? Ừ. Phais me cov txiv qaub no, coj twb tso kua tag tab tiam sis nej phais ib sab no thiab, coj los mus tso rau hauv thiab, thiaj qab na. Phais nyiam nyiam, lawv tias kom phais nyiam nyiam na. Phais nyiam nyiam, tsuas mos mos tsawv no mas. Muab coj tso no kom tsw tsw qab na. Nws tias tsw qab heev no, tso ntxiv thiab. Tsam cov kua qaub muaj ntsis tsawg lawm no yog tsis yog tso heev, tsis tau los ob lub xwb. Sawv daws sib cog saib hmo no wb ua qaub noj na. Cov no yog qij na, qij nram nroog ces dawb dawb loj loj xwb, tsis tshua tsw qab li cov qij pem toj siab. Tiam sis yus pem toj siab los kuj cog tsis muaj thiab, muaj me tsawg tsawg xwb txaus noob xwb. Yog ntawd tuaj txog nram nroog mas tuaj yuav nram no xwb, nqa tsis tau pem tsev tuaj na. Muaj ib lub qij kiag ntawd na, Muab tsuav kom mos mos mas mam muab coj tso rau tom cov qaub tom no mas thiaj tsis qab heev na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej sawv daws sib cog saib na. Muab nias na, muab nias no kom, muab nias tag mam tsuav na. Cov caj npab tes taw muaj zog mas nias tsuag tsuag nias tsuag tsuag xwb. Fib yam koom loos, koom loos mas koom loos muab tsoo yom. Vim rau qhov tias yus tsis muaj zog no yus tsoo ib yam no, nias kuj tau. Nias kuj tau, tsis twg tsis nyiam nias ces tsoo xwb. Poj niam yog tias nyiam noj ua tsis muaj zog ces xuas riam npuaj li lawv hais xwb ces kom cov qij no tawg. Tawg tag mas ntom kom mos mos na. Ntom kom mos mos mas thiaj li uas tsis qab thiab nws thiaj yuav thawm tag rau cov qaub ntawm no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nej saib zoo nkauj tag tag lawm. Ntsuab xiab daj nruv dawb paug xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws hmov tshua, yog hais tias lub sij hawm dob dob nplej lam nplej ntawd leej twg ho muaj dib, leej twg nyiam noj no ces ho ua noj na. Tsuas yog tau dib xwb, ib lub dib los sis ob lub dib ko xwb. Yog tias tsev neeg Hmoob coob ces ua ib ob lub dib ces noj tsis tag lawm. Yog hais tias cov uas qij me me no mas tsis qab heev no na, yog nyiam noj heev no. Cov qij no yog qij Suav no. Yog hais ntawd qij Suav na. Tus phooj ywg Nyab Laj tab tom rau siab qhov qaub. Qhov qaub no kuv kuj tsis tau paub ua them thiab. Yog li ntawd kuv thiaj thov tus phooj ywg Nyab Laj hmo no nws tuaj qhia kuv ua qaub noj tab nyiaj tas thiab tsis muaj nyiaj yuav ua los ua xeeb nrog rau suab thaj lawm. Yog tias muaj ib qho me ntsis suab thaj ua kua tov rau thiab txhob muab ntau ntau, muab me me xwb es kom qab nyiag tsawm tsawv tsawm tsawv xwb mas tau lawm. Ho los ua xeeb mas tseem kav tuav kom mos tsawv na. Txhob tuav mos mos them them thiab tuav kom mos tsawv los ua xeeb mas nchuav ntau tsawm tsawv rau mas noj mas thiab mas tsis qab tag tag. Tiam sis nyiaj tas lawm tsis muaj lawm, yog li ntawd wb thiaj li ua tej yam uas nyiag yooj yim zog lawm, thov sawv daws zam txim thiab. Lwm hnub yog tias leej twg paub tsis tseeb no ces ho ua comment rau kuv thiab kuv mam li ho rov qab ua kom zoo dua saum no rau sawv daws tau saib thiab na. Muab cov noob pov tseg na. Muab me ntsis uas cov no lawv ntsev thiab me ceev sib xyaw daws no lawm. Nyob nram nroog ces noj cov no xwb tsis noj ntsev. Cov no kuj qab yam nkaus ntsev thiab tiam sis mas cov no mas tsis muaj nyiaj ces yuav tsis tau ntsev noj na yom, ces yuav ib yam, yuav ntsev thiab me ceev sib xyaw daws na. Cov no yog uas lawv hais kua ntses lwj. Nyab Laj lawv hu kua ntses lwj. Nyob tom Los Tsuas peb no lawv ua cov tes cov no puas yog nab pas ne. Lawv hu nab pas no tab peb cov Los Tsuas, kuv tsis paub tias nab pas li cas tab nyob sab teb chaws Nyab Laj ces kuv hu lus Hmoob, hu lus Hmoob ces kuv tias kua ntses lwj. Yog tseem hais tias cas tsis muaj suab thaj, muab qhov me suab thaj thiab ib diav, ib diav ob diav suab thaj tso no thiab no mas thiaj qab heev no tsis muaj lawm na. Chim siab kawg nkaus li. Tsoom phooj ywg sawv daws, hliv kiag rau no, thaum hliv mas txhob hliv ib qho, hliv yuav tsum hliv kom uas, hliv kom mus no na, hliv no mas thiaj tau na, thiaj li thawm thiab thiaj li txhua txhij txhua. Los kiag xyaw, ua yooj yim ib yam no xwb tab tiam sis yog tias leej twg tau noj lawm yeej noj nco ntsoov thiab yuav nqhis heev na. Muaj kwv tij neej tsa sawv daws muaj phooj muaj ywg tuaj saib tsev, lub caij muaj dib noj, yuav tsum tau ua rau lawv saj thiab lawv nco ntsoov mus tag ib sim na. Tsoom phooj ywg sawv daws sib cog saib, txawm tias wb kwv tij phooj ywg ua tsis tau raws li sawv daws saib xav los zam txim thiab na. Paub li cas yuav ua li ntawd, ua qhia sawv daws yom, sib cog sib qhia es kom sawv daws peb Hmoob neej tseem muaj txoj kev vam meej zuj zus thiab caum cuag lwm haiv neeg mus lawm yav tom ntej. Vim rau qhov tias peb Hmoob los kuj nyob pem toj siab xwb tsis paub txog kev ua noj haus ntau thiab cov paub los tsawg tsawg xwb. Tau lawm na. Muab tso li no tag, muab tso li no li uas kaum, ib me ntsis tag kom li nyob sab teb chaws Nplog teb chaws lub no kuv tsis paub tab nyob li uas lawv hais kaum phuv na, nyob li kaum phuv mas mam li uas coj los mus noj mas cov me ceem kuj noj teb thawm tag qab na. Ua tsaug ntau, yog li ntawd kuv qhov video nws tsuas los xaus li no xwb. Thov ua tsaug ntau sawv daws, mas thiab cia siab hais tias peb yuav sib pab sib qhia mus rau lub neej lawm yav tom ntej kom peb Hmoob lub neej tsuas muaj txoj kev vam meej zuj zus xwb. Ua tsaug ntau ntau nej tsoom phooj ywg sawv daws.